So it's August 8th. Эң-не баштай адыңар, төрүттүнген шолуңар. Төрээн чурту бе? Чок, төрүттүнген шол. Чыл. Үнген чылы. Ачаңның ады, аваңның ады. И ол чер ады. Чугаалап. Че, амды мен Хадар сөөктүг. Мен Хадар сөөктүг кижи мен. А мээң авам болза амды Самсүрүн деп кижи бар. Кым? Самсүрүн. Самсүрүн. А ынчангаш бо мен төрүүн черим, чуртум болза бо Хомну аймактың Буянты сумунда Бургузун-Адак деп черге төрүүн мен. Кажан төрүттүнген? А мен 1969-да. 1969. 1969 он. 1969. 69 деп. Бир алды. Бирниң саны каш, тостуң каш, ол алдыны каш, тос. Ийе, 1969. 1969-да. Анда төрүүн мен. Ай. Айныктар. А 9 сар 29-нде. 9 айның 29-нде. 9 айның 29-нде. 9 сар 29-нде. Төрүүн мен. А дагаа чылдыг мен. Дагаа чылдыг.